ding Makatuki at ding Karelang Familia, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Lakindanum and family, Constantine and Bless Apimwar and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Lakindanum and family, Jello and Venice Lakindanum and family, Yoli Tayag and family, Jacqueline Bautista, Peter Kayanan, Conrado and Yofresinia Mariano, Elisa Mariano, Lisalyn and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Wayley, Midel, Jenna, Winston, Ashley, Macy, El Sunrise, Rosario, Edgardo, Edwin, Roel, Renato Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Cayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlin, Veronica De Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chi Carayon, Manlutak, Medina and Polintan family, Cecil Manlutak, Ervin Ross, Ariel Ocampo, Cristino Ocampo, Dembert Pinlac, Ferdi Lusung, Emily Garcia. Paraking birthday ng Amabela Kapati, paraking makapasubaling kayadwanan dari, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina, and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan D. Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalyn Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Nina Gonzalez, Alicia Kayanan, Brian, Brendan, Kobe Kurt Manlutak, Rico, Bessie, Chenchen Dueñas, BJ, Fatima Dali, Martin, Sofia, Vanji Manlutak, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuzon, Randy and Apoles Sanchez, Piches Ocampo, Frances Joy Ocampo, Eduardo Sikat, Sean Francis Mutuk, Joseph Alan Betwin, Lynette Gozum, Raul and Lenny Gozum, Nening Betwin. Paraking Kapaldanan Dari, Angustia Gozum, Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Neddy Macalino, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Wela and Rayel, Raquel, Rufina Bob, Natividad Ocampo, Florence Mandap, Lorna Gyao, John Ian Mendoza, Demetrio Sarmiento Jr., Nening Betwin.
para kingalangagang kapasngawan daring kaladwadari, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Judita Uy, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Rodolfo, Maxima, Rainier, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gaza, Jesus, Gloria Gaza, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina Gaza, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Lolita Tantenco, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelino Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Des Guanlao, Francis, Joselito Manakmul, Jennifer, Randy, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Joselito Castro, Carolina Santiago, Edna Garcia, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Jomi Layug, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Edilberto Gosioco, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Roberto Wang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Carlos, Niña Carlos, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tessita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Ros, Luz Teodora, Miguel, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina, Elena, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz, Reyno, Ray, Ronnie, Simona, Cristobal, Caleb Lorenzo, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Aurora, Castor, Maribel, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Pablo, Herminihilda, Felipe, Marivic, Antonia, Helconida, Rodrigo Lopez, Antonio, Maria Cortes, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Sr., Fortunata, Tomas, Felisa Tarine, Marciano, Maria, Elena Socorro Ocampo, Feliciano, Macario, Elfleda, Paulina, Felipe, Flora,
Macario, Eleuterio, Philip Vincent, Paul Christian, Mariano, Mercedes Gozum, Yoloyo Pangan, Mariano, Escolastica Hinco, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sikat, Among Damaso Hinco, Juliana, Corazon Sikat, Ruel Guevara, Heinz Joan Otto Brandel, Hendrik Godenbos, Ferdy Lising, Rosalina, Crescenciano, Consolacion, Felipe, Leoncia, Paz Paras, Ernesto Paras, Salvador David, Reynaldo Serrano, Henedina Angeles, Fatima Pionella, Gloria, Virgilio David, Enrique, Apolinaria, Anastasio Gozum, Eduardo Parico, at ding maldang kaladwa kim purgatorio, lalong-lalo na retang ala ng makaga nakakarela. Kapanyawsan po karing kakasal, Kenneth P. Sison ning De La Paz Norte, San Fernando, kasalyak ang K.An. Layog ning Santa Ursula Betis, King June 28, 2025, ing kasalda, King San Guillermo Parish, Bacolor. Arvin D. Ginto ning Santa Ines Betis, kasalyak ang Gina Flores ning Angeles City, King June 6, ing kasalda po, Keti Betis. Nung atin ko pong balong kasangkanan, ban emi tuloy deting kasal, pakisabi namo po king kura paroko o king parish office. Salamat po. Atin tamo pong second collection kay bat na po ning communion para king World Communication Sunday. Salamat po.
King Legioning ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod ning Dios, at ing pamakiyagom ning banal Espiritu, mantabi kay kayungan. At kaya ka antimurin, Mayapayabak po kay kayo. maya payabak mo naman po. Kalimanang aldo ning pangasubling mebye at king ebanghelyo tamong ngeni, penabili na nung Jesus ting kayang disipulo, mikakalugod kayo nga na. Makanyan mo naman ning utos sa babyan na kay katamo. Karing sablang penandit, migkulang tamo, king lugod. Manyawad ang kapatawaran, king Ginoo. Aminan ko, King Diyos sa mapamakalulu, at kaya kayo kapatad, ing mi kasala kumbina, king pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap, asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat, uli nito, ipanigapo ko, kang nuan amariyang kapilanman virhen, karing sablang anghel ampon banal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin nyo ko, King Diyos sa ginuta mo. ing Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katamo sana, king biye alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gratias sagibus Dei, Pater Magnam Gloriam Umam, Nomine Deus, Rex Celestis, Deus Pater Omnipotens, Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo, et in terra, pax omnibus, et in terra, pax omnibus.
Quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. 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 Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Et in terra passa finibus. Et in terra passa finibus. Manalangin tamo. O mapamakalulong impami, ika ing talapagligtas mi. Lingusan mo la king pakululo mo, ring anak ay nampuning lugod mo. Ban king pamanyal pantaya da kang Kristo, kamtanda ing tunay katimawan, at ing di alanganggam pengako mo karela. Itiyadwan mi king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo. Mabibi at magari kambe mo, king kametong aning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ding dapat, daring apostol. I Pablo at i Bernabe, mi balik lo karin Antioquia ning Pisidia. Kay batdang pepaindalan Listra, ampon karin Ikonyo. Pepasik nangan dalalub ding alagad, adis nanda karin, at inusukan dalang manatili king kasalpantayanan. Kailangan tangan dumalan, dakala kasakitan, ngarang sinabi, bayo tamo milub, king kayarianan ning Diyos. King balang metong karing kapulungan, tinuldulang makatwang talapanibala, at kambening pamanalangin at pamag-ayuno, peniwala rala king ginu, akarelang panaligan. Dinalan la Pisidia, at miras la Panfilia, kay batdang penaral ing amano na ning Diyos karin Perga, tinaglos lang linuslus karin Atalia. Manibat Atalia, miglayag lang pabalik Antioquia, nung nula kamumulan mi panibala, king grasya na ning Diyos, para king obrang ngeni, ikwara ng agampanan lubos. Inyang miras la Antioquia, tinipundala ring miyembro na ning kapulungan, at beli tarangan ing sablang depat na ning Diyos karela, at nung makanano na ing biklat ning Diyos, karing pagano, ing dalan apayin turo king kasalpantayanan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalita pakibat. Purian kay ing lagyo mo, o ari ko at Diyos ko. Purian kay ing lagyo mo, king kapilan pa man, tutukita nga po. Purian kay ing lagyo mo, o ari ko at Diyos ko. Purian kay ing lagyo mo, king kapilan pa man. Purian kay ing lagyo mo, o ari ko at Diyos ko. Purian kay ing lagyo mo,
paglunos ingginu. Banaya di aking pamimwa, ate kukupasing lugod na. Mayapya lubing ginukaring sabla, kayang lunos at yuking sablang dapat na. Purian kaying lagyo mo, O Ari ko at Diyos ko. Purian kaying lagyo mo, King Kapilan Paman. Ding sablang lelangan mo purian sa oginu, at ding memalen mo pasalamatan daka. Ipamalita-raing ligayaning kekang kayarian, ating kekang kayupayan. Purian kaying lagyo mo, O Ari ko at Diyos ko. Purian kaying lagyo mo, King Kapilan Paman. Ipakilala daring sablading mayupaya mong dapat, ating maligaya ng kamalaning kekang kayarian. Pamagari mo walang kapupusan, Ari ka kapilanman. Purian kaying lagyo mo, O Ari ko at Diyos ko. Purian kaying lagyo mo, King Kapilan Paman. Purian kaying lagyo mo, O Ari ko at Diyos ko. Purian kaying lagyo mo, King Kapilan Paman. Pamamasang ibat, King Libruning Kapahayagan. Ako, Iwan, ikit ke ing metong abayong banwa, at ing metong abayong yato. Alane ing sadyang banwa at yato, ala niya naman ing dayat malat, at ikit ke ing banal a syudad, ing bayong Jerusalem, titipayang ibat king Diyos. Antiya mo ing kakasal, makagayakyo bansa lubong, king kalaking maging asawa no. Kabudabud dimdam ke ing masikan asiwala, ibat king trono. Nga na, ngeni ing toknangan na ning Diyos, at libutad ding tao. Manoknangan yang kayabe daring tao, at maging balen na lo.
Akayabere in Diyos at yo ing maging Diyos do. Pulisa na ing luwa karing mataro, mawala no ing kamatayan, ing kalungkutan, tangis at kaplas, uling ding bagay sa Diya, linipas na lo. Nga nang sinabi nitang makaluklok king trono, ngeni ibayo ko ing sablang bagay. Iti yaing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Babyekeke kayo, ing metong abayong kautusan, mikakalugod kayo, antimonong makananura kayong liguran. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kekan timurin, Pamamasang ibat king mayep a balita, agpangkang sanuan. ligaya keka, o Ginoo. Kalako ng Judas nga ng Jesus. Ngeni, ni paligayane, inganak na nintaw. At king kapamilatana, ni paligayan niya ing Diyos. Nung king kapamilatana, ni paligayan niya ing Diyos naman, paligayan ng agad, inganak na nintaw. Anako, ditak ng panahon ni nga kayabeyo ko. Babyeke ke kayo, ing metong abayong kautusan, mikakalugod kayo. Nung makananura kong liguran, makanyan kayo namang mikakalugod. Abalo daring sablang tao, king alagad na kayo, nung mikakalugod kayo. Ing mayap ng balita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Masibay po mayapayabak kay kayo. Dindam tayo king ebanghelyo tamo, ing bayo ng kautusan ning ginutang Yesu Kristo karing kayang alagad. Mikakalugod kayo nga na. Pero paano na naman sasabyan ito Mikakalugod kayo nga na. Nanong bayo ketang kautusan na ito. Ing bayo, yapin itang klaseng lugod at dapat tampakiting metong at metong. Mikakalugod kayo, antimo nung makananura kong liguran. Buri ng sabyan, ing standard tamo, yapining lugod ng Kristo kay katamo. Ing ebanghelyo tamo po ngayon, party na ning farewell discourse ng San Juan king kayang ebanghelyo. Malapit niyang magkasakit at may pakuking krus ing ginutang Yesu Kristo, niya ngeni antimong pengaring maginalo. Malapit nang mako, panabili na noreng anak na.
nung nanunggawan da, potang alani. Nya, dirinan da ko ba yung kautusan nga ng Yesus, mikakalugod kayo, nung makananura kong liguran. Nanong klaseng lugoding nga manwa ng Yesus Kenny, makasawop po siguro nung balikan tayo ang Ebanghelyo, inyang katluan ng Domingo ng pangasubling Mebye. Nung tatandanan niyo, kaibat nung pepagalmusalan Jesus, ding mapilan karing apostol na. I Jesus kitna ni Simon Pedro. Simon, anak ng Juan, kaluguran mo ko? 3 beses. At makatatlong beses mo naman, may kibat siya Simon Pedro. Gino, kaluguran da ka. King Griego, atin lakan nung 3 amanong gagamitan para king lugod. Ing mumuna, eros, ing kadwa, philia, at ing katlo, agape. Siguro po din daminoreni, saglawayan tala sa guline po. Ing mumuna, ya pining eros. O ini ing lugod manibatan king kapanandaman. Po. Metong yang feeling. Ing awsan tamong romantic love. King kapampangan, sinta. O ini impandaman mo po tang akit may ing crush mo. Po. Bigla kang mga luto, bilis siya tibok yung puso mo, at saka ka mga ligkig. Maralas o ini nga manwandaring love songs at darandaman tamo. Po. Di na makatulog, di na makakain, tagyawat sa ilong, pati sa pisngi, sa kakaisip sa iyo, tagyawat, naging buni. Ing kadwa nga manong gagamitan da ring Grego para king lugod, yapining philia. O ini ing lugod na mamilatan ka ring mikakapatad o kaya mikakaluguran. King anti kaniting lugod ating family bayan. Kaluguran da ka, kaluguran mo ko dapat. Ating kung masabal ke ka, dapat pag masabalan mo ko naman. Ingatan da ka, ingatan mo ko. Potanging metong tinok nang yang mimingat o kaya lulugod, masira yung pamikaluguran. At pong give and take. Potanging metong tinok nang yang, masira itang philia nga ita. Ing katlong ama, nuya pining agape. O iniing lugod na makasadyang magparaya, lugod ay alang pasubali, lugod ay alang sukad at angganan. O iniing klaseng lugod na babye mo kintaong naman pangayin tuliran. Kalupaning lugod ning tata king kayang bulag sa kayanak. Iting klaseng pamaglugod, metong yang desisyon agagawan mo. Pag nasan mong pane, ing ikakayap ning kalupa mong tao. Ing lugod na sasabing, ating aldo, masakit kang luguran. Pero sabi nating Ben and Ben, pipiliin ka sa araw-araw nga. Ating aldo, kakalugod-lugod. Pero pilinan ko pa mo ring luguran da ka. So, reta pong lungareta, eros, philia, ampong agape. Mibalik tamo po kitang kwento ng Simon Pedro. Minuna, kitnaning Jesus. Po. Agape, ing lugod mo kanako. Idaon mo yung biye mo para kanako. Balo ng Pedro, ing migkulang ya. Nung kapilane kailanganing gino, kanita ne palingad at pigtak silan. Mumisan, nune makatatlong beses. Nya, ing pakibat na, gino, philia mo, ing lugod ko keka. Kitnanin pa si Bayang Yesus, kadwang beses. Simon, agape, ing lugod mo kako. Ing pakibat ng pasibayong Pedro, Gino, philia mo, ing lugod ko keka. O sige nga na, katataw yan, may utang yan pasibayo Yesus. O sige, naagape, philia, ing lugod mo kanako. May kibachi Pedro. Ngeni, nakang mitnong kayabangan, nuneking mitnong kapakumbaban. Gino, balo mo yung sabla, paagyo, ing agape. Balo mo, ing agyo ko, philia pa, ing lugod ko keka.
Pero balutangan, po, anyang dintangin panahon ng kailangan ng idawon ng biyan na paraking kayang ginu, dinaw ng mitnong kapagsadyan. Agpang po kayong alamat, kanyang silaban ng Nero ing Roma at singkanan daw rin Kristiyano, may bugyan tumakas si Pedro. Pero bigla nang aisip nung nano yung gawa ng ginutang sa Kristo para kaya. Niya may balik ya at pepapako yaking krus. Kanyang ipapure, papakure makatalakad. Yung sinabi na, ipapuyo kong makatuwag nga na. Oling eko karapat dapat makiapos kim pangapako ning kanakong Gino. Nyapin katataw yan, ing lugod afilia ay agyo namong idawon, meging agape namo rin. Lugod agape, o ini ing klaseng lugod amanwa ng Ebanghelyo, king Aldoiti. Lugod ang makasadyang idawon ng Biena, king lati-lating paralan. Makasayawari ing migising kang ganing Aldo para manaliling lampin o diaper. Karing mi asawa, yan naman balang pinandit, kalugod-lugod dyan yung asawa. Ana nang masungit, reasonably, masasya buntok. Ating panahon na makasurala ring anak. Dapat karing kabilyan na rin, pipilinan mo pamuring luguran mo lang. May kakalugod kayo. Luguran mo rin taong mo katulan. Luguran mo rin makapanasakit keka. Ding kasalang mo. Buri ng sabyan, agyang ating lang atraso keka, malyari mo pamuring pagnasan, ing kayapan para karela. Ating ko pong kilala, kaya panakawan niyang pera. Kasaguli ng sabyan, sana may aksidente itang menako ka rin pera ko. O kaya sana may kakanser o kaya maputot siya sa agamat. Ali, ing sinabi na, sana gamitan na nalamo king masanting aparalan nga na. May perwisyo yan. Pero, masanting pamurin itang pigna sana kintaong ito. Masakit siya po adwan ing ebanghelyo tamo ngayon kekatamo. Ing lugod, nung makanano nakatang liguran ning Gino. Pero kalupa ng milyari kang Simon Pedro, ing panaya na kekatamo ning Gino, naman siguro tambing lugod agape. Nune, ibiyeta mo ing lugod ay agyutang ibiye. Agyang kasimbabo namo ning lugod eros o ning lugod filia. Ingadwa namo sana kay katamo, ing susulong tamo king pamaglugod. Itang mas papaglugod tamo ngeni kesa ketang bilabas sa banwa. Itang mas makabuklat tamo puso, agyang ditak mo man karing may kapagpalungkot kay katamo. Itang mas makasadya tamong mamatawad ngeni kesa ketang bilabas. Sinabi ng San Francisco ng Assisi, karing kayabe ng misyonero, preach the gospel at all times and use words if necessary. Pasyaging ebanghelyo, king nanumang panahon nga na, at nung kailangan, gumamit kong amano. King pamipatututa mo kang Kristo, mas matimbang laring dapat lugod kesa karing amano. Nya, ing peka mawulagang parangal ay biyata mo king kekatang kasalpantayanan, ya pining ulining pamibiyabiyata mo. Panandamanda sana ring tao, ing alang angganan at alang pasubaling lugod ning Diyos kekatamo, apepakit na kapamilatan ng Kristo. Amen. Talagat mo pong init, ipasyag tayang miyag na nagnaning kay katang sa salpantayanan. Sa salpantaya ko, King Diyos, ipanglubos mayupaya, linalang king banwa ang ponyato, at kang Jesucristong anak ng bugtong nga ginuta mo, pengagliking upaya ning banalay espiritu, mibait kang nuwan na Mariang Birhen, linasa lalan ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut,
Tinipaya karing mete, king katlongaldo, sinubli ang mebye, pepaitas ya banwa, makaluklok wananing Diyos, ipanglubos mayupaya, ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mokum karing mabiyempon menga mate, sasalpantaya ku king banalay espiritu, king banala kapulungan katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang miering mete, at king bie alanganga. Amen. Kapatid, busal ning tula at sayang pawaganing Paskwa, taimtim tamong manalangin king Ginong Diyos. Banong makanano ng malugod pekirandaman ing panalangin at panigapu na ning anak na, makanya na naman sanang buryan lingusan ing kekatamong kalukan at kapukumbaban. Iti kimbalang kayadwanan ing kekatang pakibat, Gino pakiramdaman mula ring panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Para karing pastol ding kaladwata mo, ban inkawan a penibala na karelo ning maya papastol, panimunan de king sipagan ampon kalingapan, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Para king mabilog ayato, ban mag-ari kayo ing kapayapan a pagkalob ng Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Para ka ring kapatad tamong daralan kasakitan, ban ing lungkot do, miyalilan tula, tulang enan ala ko karelo ning ninuman, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Para ka ring parokyo, balen tamo, bayang maging matibay ng talapatutu, ning pangasubli ng Mebia Kristo, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Adwan tangi ni ing sarilitang kapagnasan. O Diyos ay pami, balumi king biyan ng kasalukuyan ng tao, paggariyanan ng miyayaliwang kalipitan at kasakitan. Tingiran mo sana ing kayadwan ng daring talasuyo mo, at tanggapan mo sana ing dalong at pengakura. King kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen.
kasalanan ipasinut na. Alleluia, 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 Manalangin kayo, kaluguran kong kapatid, baning kay katamon daon, matanggap ya arapaning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan niya sana ning ginuy ting daon karing gamat mo, kingi kapuri ang pon ikaligaya ning lagyuna, kingi kasaplalata mo at ning mabilog ng banal akapulungan. O malugod ay pa, king kapamilataning pamakiyabemi, king pangadaw naniting banala sakripisyo, papalyaryan mo kaming mirakayanan king kadyosan mo. Ing katutuan na akilala mi keka, mi patutuanan niya sana, karing aliwa king mayap ning panugali. Itiyadwan mi, king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi ya kayo. At kaya kan timurin, Itasyula ring pusuyo, makatas na laking gino. pasalamatan tayo ing ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, sukat at makakabos. Ing puriyan at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man o Gino, lalong-lalo na kaniting panahon, amiyay ni Kristo in Paskwami. King pamidaw na king katawa na king altar ning krus, miyalilan lang ganap a sakripisyo, ringay ning matuang tipan. At king pamiyampang nakeka king sarili na, para king kaligtasan mi. Yamo kabuding pari, yamo naman ning altar, at yamo rin ning kordero, ing ganap a sakripisyo. Inyasat maglapo kintulang darala na niting Paskwa, ring sablang tao king mabilog ayato, magsayala. Antimurin, ding sablang upaya at anghel ning banwa, daralit laking ligaya mo, alangtok ng ngaming ang pupuri. Sanctus, Dominus Deus, Sabaoth, Sanctus, Sanctus,
Ika pining banal o iba, ika ing sibol ning sablang kabanalan. Uli nito ipanigapumi, itugtugme ing espiritu mo, antimo ing titi pangambon karetingayin mi. Ban pabanala nala at para kay kami, gawa na lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. At atandanan mi po, kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang loob dinaw ning biyena, king pamailasa at kamatayano. Kinwane ing tinapi, pepasalamata na ka at pinuri. Piraso na ing tinapi, at dinwang na ka rin disipulo na at ngana. Kunan niya iti ikayungan at mangan kayo kaniti. Uling iti ang katawan ko, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't ning apunan, kinwa ng Yesus ing kalis. Pasibayo, pepasalamata na ka at pinuri. Dinwang na iti ka rin disipulo na at ngana. Kunan niya iti ikayungan at minum kayo kaniti. Uling itiya ing kalis ning daya ko, ing daya ning bayo at alanganggang tipan. May bubu para kay kayo at para ka ring sablang tao. Bang kanita, may patawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti, king pamigaga na kayo kanako. Matula tayang ipasyag ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Sindugliang bebie, Alleluia, sindugliang bebie, Alleluia, sindugliang bebie, Alleluia, Inyangin ing gaganakan mi o mapamakalulungib pa, ing kamatayan at ing pangasubli ng miyabye. Darawon miyake ka iting tinape ning biye, at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo at sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulo king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami antimong metong ding banal ay Espiritu. Ganakan may pa ing banal kapulungan mo ang makalaganap king metoyato. Ban miganap yaking lugod, kambe ng Leo 14 ing papami, i Florentino ing obispumi, ding kaparian, at ding sablang makapadurot ngeni king kekang altar. Ganakan mula naman ding kapatad mi aminuna ng pepaynawa, kimpihong kapanaya ning pangasubling mebye. King pakalulo mo, idala mula at ding sablang mayang unabye, ketang masalang harapan mo. Pakaluluwan mo kamingan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit kimbye alanganga. Ban kambe ning nuwa na Virhen Maria ay hinduning Diyos. Kambe ng San Jose ing esposo na. Kambe ring nuwa ni Apostol, kambe ng Santiago at ding sablang banal. Ami bibye kalugod-lugod keka, king keka baning panahon. Apurian at apaligayan na kasana, king kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan na kambena at kaya, o Diyos ipang lubos mayupaya, kagumning banal na Espiritu, ing sablang parangal at ligaya keka, manggaman king alangangga.
Anding may kakapatad, lalam ning pangaypa ning ginut ning Diyos. Abe-abetang manalangin ngeni, karingamanong tiro ng Yesus kay katamo. Ikabos mo kami king sablang marok o ipa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasupaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan. At mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayin at pagsadyan mi, ing panyatan ng mipnong ligaya, ding talapangabos mi Yesu Kristo. O Diyos sa ipami, ing ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwang ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sa babaligdan ding kasalanan mi, nune impansinan mo, ing kasalpantayanan ing banal na kapulungan mo. Layon may pamayapan at pisan metongan agpangking kaburian mo. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ing sinubling may biyay Ginoo mantabi sa kapilan man kay kayo. At kaya kaante mo rin. Ipakita ngining mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kay kayo.
Niyo ing kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, nuwan tamong mayayawos king apuna ning kordero. Ginoo, ay ako matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Talakad mo po para kintauling panalangin. O maganakang ipami, manatili kang mamantabi king balayan mo, at sablang nilaw karing banal na misteryo mo, manatili la sanang mi babayo pamibiyabie. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Tauli mi pong Domingo ini king Betis, king makuyed na pamanatili mi keti, mi kasuelo kami. King ulining ke kayong saupat suporta, making mayaning pamanyuyong miyatang ke kami keti. Nya, salamat po king ganaka, dakala salamat ke kayo. Ing Ginoo manatili ke kayo. At kaya kan timorin. Bendisyonan ako ng Diyos sa mayupayang tutu, ingipa at anak at banal na Espiritu. Amen. Ing misa mi daw ne umeko king kapayapan. Salamat King Diyos. O Santiago'ng patulunan, bikuhanin betisipan, igapumi, patatakan mo, kasalpantayan, sa huwag mo ibiyasakin.